pozdrav e specijalno napraveno Savri Trans. I negovata žena specijalno za Ače. I tehnite deca za Emir i Fejlan. Za najdobrija Vardum. Za patrona original. Za Sabri Transporta. Avela kaja gilitaro, Sabri Transitar, lesko semejstvo. Od Vardum pozdrav kerava, me firmake za velikanite, o Sabri o transporti kaj si leski. Bari firma velikanite. Romalel mi familija, ma istaren tumare moste. Isi man but bari familija, ka pabarav tumen. Vali grmi na Sabri Trans, pak mu vrvi, eftino kupuva, eftino prodava, biknela Vardum i cjala Evropa. Lesko alav si baro o Sabri, o najbaro ando Vardum. Eftino lel, eftino biknel, sičko sam postignal, sam se izdigna. Ima žena kšta palat i najsilnata familija. Vali grmi na Sabri Trans, pak mu vrvi, eftino kupuva, eftino prodava, putuva Bulgarija i cjala Evropa. O Sabri Trans šampiona, te šunen so vakerel, našti peravena me familija. Pa amen sijam dumo dumeste, odole si bare legendarija. Taro baro Vardum o patroni, o bare domukako, bare vilesko. Vali grmi na Sabri Trans, pak mu vrvi, eftino kupuva, eftino prodava, putuva Bulgarija i cjala Evropa. Te šunen, o Sabri Trans, o džambazi, o trgoveci, o zoralo, o transporteri, lele o baro, akale o Sabre te džanen koj je. Sabri Trans, to je čoveka za 100 čoveka. Dušman, dušman te šunel, dušman, dušman te mere.